Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua thoob plaws qab ntuj khwb. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws noj qab nyob zoo no na. Kuv los kuj noj qab nyob zoo thiab os. Ua Vajtswv Yawm Saub tsaug rov qab tuaj piav pem rau nej mloog ua si laug caij laug nyoog dua na. Hnub no kuv tham txog qhov hais tias ua neeg nyob yus zoo li cas ces yus tej phooj ywg los zoo ib yam li ntawd. Yog txhais li cas? Yog dab tsi tiag? Kuv yuav piav rau nej cov me tub me nyuam sawv daws mloog kom nej ho nkag siab. Es yog muaj tej thaum tej tsam, muaj tej pab neeg nej nkag tsis tau nrog lawv ua phooj ywg, muaj tej tus tib neeg nej nrog lawv ua phooj ywg tsis tau, nej xav xav nrog lawv ua phooj ywg tiam sis zoo nkaus li lawv tsis txais tos nej, yog tim qhov twg? Es thaum nej paub qhov tseeb lawm nej thiaj tsis tu siab rau lawv no na. Me nyuam Hmoob ua neeg nyob na, yus zoo li cas ces yus cov phooj ywg zoo ib yam li ntawd, qhov no muaj tseeb tiag. Piv xam li tias yog koj yog ib tug neeg nyiam kawm ntaub kawm ntawv, nyiam tshawb fawb, nyiam kev txawj ntse, ces koj cov phooj ywg los yuav yog cov phooj ywg nyiam kawm ntaub kawm ntawv, nyiam nrhiav txuj nrhiav ci ib yam li koj. Koj yog ib tug neeg, koj nyiam ua loj leeb nyiam ua si, koj nyiam ua ib tug neeg ywj siab, tsis yuav leej twg hais, tsis nyob qab tswj fwm leej twg, ces koj cov phooj ywg los zoo ib yam li ntawd. Cov ntawd xwb, cov nyiam ib yam li koj nyiam xwb, koj thiaj ua tau phooj ywg nrog lawv. Mas no koj yuav mus ua phooj ywg rau ib tug neeg nyiam kawm ntaub kawm ntawv, nyiam nrhiav txuj ci, nyiam nrhiav kev txawj ntse, tsis tau, nws tsis kam, nws tsis nyiam koj, koj tsis qhaub nws. Vim koj cov phooj ywg, vim koj yog tus neeg uas nyiam ua loj leeb nyiam ua si, tsis nyiam mus nrog luag kawm txuj kawm ci, yog no koj yuav tsis qhaub luag, luag tsis nyiam koj. Yog li ntawd, koj yog ib tug neeg nyiam dej nyiam cawv, nyiam noj nyiam haus, nyiam kev lom zem, nyiam hu nkauj nyiam party, ces koj cov phooj ywg los tshuav cov ntawd. Tus neeg tsis nyiam music, tsis nyiam party, tsis nyiam hu nkauj, tsis nyiam noj nqaij haus cawv, tus neeg ntawd yeej tsis nrog koj ua phooj ywg. Koj yeej ua phooj ywg tsis tau nrog nws vim rau qhov nws tsis nyiam li koj nyiam. Yog li no, koj thiaj li yuav tsum tau ua phooj ywg nrog cov neeg nyiam ib yam li koj xwb. Koj yog ib tug neeg nquag, ces koj cov phooj ywg los yog neeg nquag thiab. Koj yog tus neeg tub nkeeg, ces koj cov phooj ywg los yog neeg tub nkeeg thiab xwb. Cov neeg nquag luag tsis nyiam koj. Zoo li ntawd, koj yog tus neeg siab loj siab dav siab dawb siab zoo, koj cov phooj ywg kuj yog cov neeg siab loj siab dav thiab siab dawb siab zoo thiab ib yam koj. Cov neeg siab nqaim siab ti, koj tsis nyiam lawv ne, koj yeej tsis kam ua phooj ywg nrog lawv thiab. Zoo li ntawd na, koj yog ib tug neeg koj twb muaj neej lawm tab sis koj nyiam nyiam ua hluas nraug, ces koj cov phooj ywg los yeej yog tib co yawg nrauj, yawg tso, tib co uas nyiam nyiam tham hluas nkauj ib yam koj xwb. Peb ua neeg nyob ces peb zoo li cas ces peb tej phooj ywg zoo ib yam nkaus li peb xwb. Vim rau qhov yus nyob level ntawd, yus tsuas cog tau phooj ywg rau cov neeg nyob level ntawd xwb thiaj nyiam yus. Koj yog ib tug neeg kawm tas high school xwb, koj yuav mus ua phooj ywg rau ib tug neeg kawm tas doctor, kawm tas PhD, kawm tas master, lawv tsis nyiam koj. Koj tsis nyob lawv level, ces koj cov phooj ywg tsuas yog cov phooj ywg kawm tas high school ib yam li koj, kom koj nco qab li ntawd, es koj thiaj tsis tu siab thaum koj nkag tsis tau mus nrog cov neeg uas theem siab zog saud ua ib pab ib pawg los koj txhob tu siab, vim rau qhov koj level yog level qis lawm, ces koj yuav tsum nyob raws koj level xwb. Koj yog ib tug neeg nyiam zaj tshoob txiv xaiv, nyiam Hmoob kab li kev cai, nyiam sawv qab nteeg, nyiam tshuab qeej ntau nrua, nyiam pam tuag, ces koj cov phooj ywg yog cov ntawd xwb. Yog yuav nrhiav cov tub thawj lwm tub ncig no ces koj xwb ntag yog tus nrhiav tau. Thov koj ces koj tib pliag xwb koj hu tau tag nrho koj qhab nab. Tiam sis cov doctor, lawyer, master, es luag ua laj ua kam zoo zoo, luag khwv tau nyiaj ntau ntau, koj tsis yog lawv cov, koj hu lawv tsis tuaj, lawv tsis paub txog koj hom. Zoo li ntawd, yus ua neeg nyob no ces Thaum yus me nyuam tub yau me nyuam yau, tsis hais tub tsis hais ntxhais na, koj muaj 12 13 14 15 xyoos ces pib thaum no los lawm. Thaum no yog koj cov phooj ywg zoo li cas ces koj yuav zoo li ntawd. Koj nyob nrog pab neeg zoo li cas ntau dua ces koj yuav zoo li pab neeg ntawd. Xws li koj nrog pab neeg ua loj leeb, quav dej quav cawv, twv txiaj yuam pov ces koj yog kiag pab ntawd xwb. Koj loj zus tuaj ces koj tus cwj pwm yam ntxwv ces yog tus ntawd li lawm xwb. Tsis muaj leej twg kho tau koj. Tus yuav kho tau koj ces yog koj tus kheej xwb. Yog koj xav tawm ntawm pab neeg quav dej quav cawv ces koj yuav tsum txiav txim siab koj tus kheej. Koj tau ncaim pab phooj ywg ntawd lawm. Neeg yog koj ib txwm haus dej haus cawv, hnub twg koj tsis haus dej haus cawv ces koj plam phooj ywg tag nrho hnub ntawd. Koj ib txwm haus luam yeeb, koj tsis haus luam yeeb hnub twg ces koj plam pab phooj ywg haus luam yeeb ntawd hnub ntawd. Koj yog ib tug hluas nraug, tiam sis hnub no koj yuav poj niam lawm ces koj yuav plam koj pab phooj ywg uas tsis muaj poj niam. Koj yuav mus nrog pab neeg laus pab neeg muaj poj niam nyob lawm. Nws zoo li ntawd. Peb nyob ib tiam ib txheej dhau ib txheej li ntawd, ib theem dhau ib theem li ntawd. Ces yus nyob theem twg theem ntawd thiaj yog yus pab neeg xwb. Yus nyob theem ib ces yus pab phooj ywg yog pab neeg theem ib xwb. Yus nyob theem 10 ces yus pab phooj ywg yog pab neeg nyob theem 10 no xwb. Txhob tu siab tej thaum nim no kuv laus lawm, nej xav xav nrog kuv ua phooj ywg los zoo li pheej tsis tshua tau los txhob tu siab, rau qhov kuv laus ne. Kuv nrog nej ua phooj ywg, nej tham tsis qhaub kuv ne, nej noj nej haus txawv kuv noj ne, haus npias nej npav nyuv loib xwb ne, kuv ua tsis laib ne, kuv haus me tso haus me tso ces nej tsis nyiam kuv ne. Zoo no xwb mas ces kuv tsis xum nrog nej, kuv nrog cov neeg laus li kuv. Es peb maj mam haus, maj mam nyob, maj mam tham. Peb mas nyias muaj nyias level tiag tiag ua neeg nyob, mas txhob tu siab. Nkag siab li no, es txoj kev ua neeg, yog yus xav txawj qeej, yuav tsum mus nrog tus phooj ywg, mus nrog tus neeg txawj qeej nyob. Xav txawj zaj tshoob txiv xaiv, yuav tsum mus nrog tus neeg txawj zaj tshoob txiv xaiv nyob. Li no peb me nyuam Hmoob, peb lub neej Hmoob, yog kuv txiv txawj neeb, ces kuv paub kab neeb kev yaig. Yog kuv txiv txawj zaj tshoob txiv xaiv, ces kuv txawj zaj tshoob txiv xaiv. Kuv txiv txawj qeej, ces kuv yuav txawj qeej thiab. Yog yus ua txiv no yus txawj qeej lawm ces yus cov me tub me nyuam, yus cov tub na, tsis txawj tag tus los muaj ib ob tug yeej txawj. Mas kom nco ntsoov li no, yus niam yus txiv yog neeg quav yeeb, ces laib kawg li. Tsam puav yus yuav quav yeeb thiab los, yog tias yus tsis txiav txim siab tawm txoj kev uas quav yeeb ntawd, es mus ua dua ib tug neeg tshiab. Yus niam yus txiv tub nkeeg, ces laib kawg li yus ua tub nkeeg thiab. Yus niam yus txiv nquag, ces laib kawg li yus yog ib tug neeg nquag thiab. Yus niam yus txiv phem nkhaus, ces yus phem nkhaus thiab ne. Zoo li ntawd ne, ces yus tseem nyob nrog pab neeg phem nkhaus ces yus phem nkhaus thiab ne. Peb ua neeg nyob, koj nrog pab neeg twg ces koj yog tus neeg ntawd xwb. Li no xwb, qhov no qhov tseem ceeb. Kev ua neeg, yog xav ua neeg tsim txiaj, xav ua neeg zoo ces yuav tsum nrhiav pab neeg zoo nrog lawv nyob. Xav muaj txiv nplua nuj, yuav tsum nrog cov neeg txawj ua lag ua luam nyob kom sib ze. Txawm ua tsis tau phooj ywg nrog lawv nyob ze lawv xwb ces ntsia lawv xwb ne. Ces lawv ua cas ces yus xyaum, yus nyiag kawm ntawm lawv cov tswv yim ntawd los ua xwb. Ces thaum twg yus muaj nyiaj ces yus qhaub lawv ntag lauj. Koj nyiam ntaus golf ces koj cov phooj ywg ntaus golf. Koj nyiam đôn tri, nyiam music ces koj cov phooj ywg ces tib co music, musician, đôn tri no xwb. Tiam sis qhov twg yog qhov yuav ua rau koj zoo siab, ua qhov ntawd. Qhov twg yog qhov yuav ua rau koj vam meej, ces ua qhov ntawd thiaj pab tau koj na. Yog tham ntau lawm, tham mus tham los, tham qhov qub hais tias lub ntsiab ces xaus qhov tias yus yog hom neeg twg ces yus pab phooj ywg los yog hom neeg ntawd. Muaj tseeb na. No koj nyob zoo nej sawv daws sib ntsib dua na.